Atam kasāngkhawui thili, Pastor Day of Prayer or Pastor Appreciation Day hili matuimi khavai atam chikāmi luishit kachiwui vang, Pastor, Deacons, Church member saikorali ringkaphā ningkashi miluishitta leiya. Iwui shimkhur kala TMBTA nala Pastor Day of Prayer or Pastor Appreciation Day hiwui ringkaphā salām chiphungda leiya. Aja ina nathumwui mangāli nganingda khalei hi pao khamathā khangathei khuirā khami maningmana. Kha Varivarana thao neomida ithumwui mangāli otram muthumida khaleiya pastors bingwui kharing kharakwui, kala pastors bingna kathāda church li, society li, ithumwui shimkhurli contribution sāmikhala kaji, kayākha khamathā role ngareomikhala kaji acknowledge sākhavai, kala appreciation note mikhavai vang rākhanganingna. Pastor Day of Prayer or Pastor Appreciation Day hi Western country liva October kachāng hi Clergy Appreciation Month da mayonna da hānga. Zimiksho hithang hi church member bingna pastor li ningshiya, khayākashi kala leikashiwui azak kachithei zimikshona da khuiya. Hithang hi ningkashi khami kala khayākashi kachithei mang eina mavaila, leikashiwui azak sāda phāzatla dinner hi athumbingli invite sāi da hānga. Kachikathāna shānghaoda, leihaoda, pastor family li ngasolaga park kathāli, ka entertainment center kathāli yaothui vālaga atam hi spend sāngarumma da hānga. Kachikathā kaikhana otna masāpaimada miwui ngaleili zatsālala, aja zimiksho hi pastor li appreciate kasāwui message chi kapilaga mobile phone kathā eina chihorāmiya da hānga. Ithumwui apam hili October second Sunday mangli mayonmiya. Hila kachikathā church va makhaninga maram sākhuilaga mamayonkhami church la leikapta lei. Ishi church va tehaoda, ishi pastor va iramnao sāhaoda, ishi pastor va pheisāla phākathei maninglaga, ishi pastor va ot kasāla maninglaga, church building kasāla maninglaga, guest house kasāla maninglaga, pastor quarter kasāla maninglaga, ishi pastor va ngaphak ngayek sākatheila maninglaga da hikathā makhaninga maram chili pheisin sālaga mamayonmila leikahai church aja Tangkhul ngaleili kachungkha leikapta lei kaji hāngngai. Leikashiya Tangkhul Vareshibing, aja ina hāngkhangai panava, church hi teolala, haklala, Varena mayāmida somkā kahaiya church na. Church na kashap eina tangda sāran chi sāphalungra. Pastor hi ramnao sāsālala, khuminao sāsālala, pastor li Varena thao neokhamina. Mikumona thao neokhami maningmana. Chiwui vang eina pastor li sāmiran chi sāmiphalungra. Pastor li miran chi miphalungra. Pastor na samphang kharang chi samphang sāphalungra. Pastor chi church wui lan phākhavai maningmana. Pastor chi church wui special contractor maningmana. Pastor chi church wui politician maningmana. Ana majority yanglaga ot sākhavai maningmana. Khamashung chili khamashungnei da nganingtiklaga church member bingli homkhavaiwui vang ithum pastor kahainei. Kha pastor hi ithumbingna shichinyon kahai, phaningyon kahai kachungkha leiya pastor li. Pastor hi na iwui, na ili homkhamiya yohoma chi anei. Na ili atam kachida Varivara Jishu Khristawui kaphā yaokahoma Jishu Khristawui mahut sāda homkhami chi anei. Phasā ringlila, manglā ringlila, khamathā azat mizāda khalei chi pastor alākei. Thuikahai zingkumli, ili Pastor Day of Prayer li mathuimi khavai church akhana rāhānge. Church china ili khi topic mimirao khala? Church china ili matuimi khavai topic khami chi, khalattamang kaphaning pastor kaji maramli matuimilu da topic hi miye. Ina upai maleimada, kazeiwui topic chi ili mihaoda, chithang zimiksho chi pastor li zei zeilaga pamhaowe. Mangkashi thāda aja rāshungda iwui ningli mapenglākmanei, iwui ningli maringphālākmanei, iwui ningli maringkaphā chi arui rāshungda leida leiye. Hithāda Tangkhul ngaleili aja zimiksho hi Pastor Day of Prayer mayonmilala, pastor li zei zeilaga haimi kahai church kachungkhala leikapta lei kaji hi hāngngai. 1896 September 30 hi Hijam Irabotwui kapharā zimikshonei. A hi politician akhanei, kala social activist akhanei. Ana Manipur state wui vang British li ngararmi kahai chiwui vang awui kapharā zimiksho hi state government na state holiday da mayonda lei, state holiday mida leiye. Hitham zimiksho hi state government na awui statue li wonrui ngachaimilaga, ana sāmi kahai kala ana hāngkahai tuibing chi ithum shukhuisei, tamkhuisei da khanuithotbingli thona sangmiye. Kakhanena, 2nd October hi Gandhi, Mahatma Gandhi, the Indian wui father of nation wui kapharā zimikshonei. Indian government na hithang hi Gandhi Jayanti or Cleanliness Day da mayonei. A hi Indian wui phamlāk kahai lawyer akhanei, social activist akhanei. Indian independent wui vang non-violence eina British government li khangarar chi a lāke. Chieina 2nd October hi Indian government na general holiday vaoshokmilaga, hithang zimiksho hi Cleanliness Day da kayāng kharei saikorala sāmathā kazat zatlaga tharzārik eina ali khayākashiwui azak sāda mayonda lei, pamda lei. International na kathāda sākhala jiakha 2nd October hi Non-Violence Day da mayonda lei. Awui non-violence hi okathuina recognize sāmiya. Arui rāshungda chili pheisin sālaga politician kachungkachāngna ngararda khalei leikapda lei. Ishāva ishāvāwui special day hi athumwui kapharā zimikshona. Hithang hi naongarābingna happy birthday da wish sālaga ningkashi khami, khayākashi khami eina ngasoda, ringkaphāwui, leikashiwui azak sāda gift khami chitharan chili, ishāva ishāvā chi ringphālāk haowa, penglāka, inaona hiyākha leishilabo da khuiya, phaningkhuiya. Iwui special day hi iwui kapharā zimiksho hina. Hithang hi ngasotnaobingna ili wish sālaga, ili khamathā gift la khuirāmiya. Shimkhur chinaongarābingna ringphāmeilu, opaimeilu, leiyāmeilu da somilaga seihā sāmiya. Ina hāngkhangai panava, leikashiya Vareshibing, ina hāngkhangai panava, iwui special day thang hi khipākhana ili mazeimana, kha ringkaphāwui wish miya ili. Ishāva ishāvāwui special day thang hi khipākhana ishāva ishāvāli makhararmana, mazeimana, mamanushimana, kha ringkaphāwui wish chi sāmi. Gandhi Jayanti wui, Gandhiwui kapharā zimiksho hili Indian nao khipākhana Gandhili mazeimana, Gandhili maikashi mamimana, ali criticize masāmana. Kha ana sākahai chiwui vang, awui statue li wonriu ngachaimilaga ningkashi miya, khayākashi miya. Hijam Irabotwui kapharā zimiksholi Manipur State Government na criticize masāmana, mamanushimana, mazeimana, kha awui statue chili khayākashi khami eina ngasoda wonriu ngachaimilaga, ana tamchithei kahai, ana sāchithei kahai saikora hi shukhuisa tamkhuida da khayāshi mi. Chithākhamei eina leikashiya Vareshi ithumbing, aja zimiksho hi pastor bingwui khamataiya zimikshona. October second Sunday hi pastor bingwui special day na. Hithang hi pastor li tammi khavai zimiksho maningmana. Zei khavai, kharar khavai, maikashi mi khavai zimiksho maningmana. Kha ana ithumbingwui vang sāmi kahai chi ningkashi mi khavai, khayākashi mi khavai, leikashi azak chithei khavai zimikshona. Hithang zimiksho hi pastor wui shimli yokthuirālaga, pastor wui shimkhurna kathāda okthuida leikhala kaji hi yangsangmi khavai zimikshona. Pastor li seihā sākharum zimikshona. Pastor li miran chi khami zimikshona kaji hi hāngngailāka. Ithumwui ningkashi, ithumwui khayākashi, ithumwui leikashi azak chi pastor na khuingailāka, ali mingailāka, ali miphalungki kaji otna kaji hāngngai. Khiwui vang khala jilaga, ithumna point kathum eina shimada yangtāngarum khavai sāsa. Pastor na kaphā yakahoma Jishu Khristawui sāda ithumbingli honzatmichinga. Psalm number 23 li kapā atam tharan chili, Psalmist na pastor akhawui, yakahoma akhawui quality chi mathālāk eina mention sāhaida leiya. Aja zimiksho hi ithum hi pālaga, pastor li ithumna khi sāmirangkhala kaji machukkhuila samphang khavai zimiksho sāsa kaji hāngngai. Church member bingwui mirinna darkar kasā athishurda, ana Varewui tui tamchitheimiya, hanchitheimiya. Zingkum, kum kashok, kum kazam athishurda, ana member bingwui vang Vare tui ngaranmiya. Huikhami apong chi ana chizumiya. Khamashung shongfa chi ana chitheimiya. Ithumwui shitkasang mathuihaipaishina da yangkhai kahai khikha maleila, kashāngapāwui eina haophoklaga kachāma tāshungda, kathemawui eina haophoklaga mangkhamuiya eina tāshungda, kaping kapangbingwui eina haophoklaga khangazanga tāshungda, ringphālāk eina, nganamtak eina okthuida khalei mirinwui eina haophoklaga ringshilāk eina, chotchānglāk eina okthuida khalei mirin tāshungda, office li pamda khaleiwui eina haophoklaga lui khavānaobing tāshungda, khararnao eina haophoklaga nashanao tāshungda, lairik tamda khalei eina haophoklaga ot phāda khalei, ot phāda khalei da vāshung chaoda, ana ngathor ngazin, ngashun ngayā, ithumli Varivarāwui sokhami samphang khavai vangda seihā sāmichingda lei. Jobna awui naongarābing chi makaphā makhayā morei chili tāzanghaipaishina da thang kachida naongarābingwui mashing pailaga, phukaphayā ot sālaga seihā sākhami chithāda, ithumwui yaokahomana thang kachida awui member mashing pailaga seihā sāmichingda lei kaji hi phaningkhui ngasakngai. Kakhaneli, ana kaphā rao akha thāda, saikorali ngaraichai eina otram ngathamiya. Raobingna, akhavana katharan ot kasoni khala da ngarai kapam chithāda, pastor nala, awui member bingna ali katharan darkar sāni khala, ali katharan horani khala da, 24 into 7, raimi akhana yangkashibing katharan rāni khala da ready kasā thāda, pastor bingnala ready sālaga ngarai pamma. Ana member bingwui vang thaknaiya, huinaiya, makuinaiya, sānaiya kachi maleimana. Member bingwui darkar kasā athishurda ana ngakarthuilaga zata, vāya. Member wui darkar kasā chi ana samphangngasaka kachi hi hāngngaiya. Ana yangkakhai khikha maleila, saikorali hithāda otram ngathami. Kashānga shimkhurlila, la kachama kala mangkhamuiya shimkhurli, kaping kapangawui shimkhurlila, la khangazanga shimkhurli, chapngazāda khalei shimkhurlila, la manada khaleiya shimkhurlila, kakhanang ringkashina pemtingaina leida khaleiya shimkhurlila, la ringphālāk eina, nganamtak eina okthuida khalei shimkhurlila, rot khamara, khong kazāna pemting kahaiya shimkhurlila, la chingri kahai eina pemtuda leida khaleiya shimkhurlila, kathai kachānga upai makhaleiya shimkhurlila, la tai mayasa eina okthuida khaleiya shimkhur vāshung chaoda, saikorali ana yangkakhai maleilākla, ngaraichā mikyangli otram ngathamiya. Ithumwui program ayayava mapung phākhavaiwui vangda ana machi thāda ithumwui program hili ngayang masaklaga mapung phāngasaka kachi hi hāngngailāka. Ephesians chapter 6 wui verse 7 li, Paulna Ephesians naobingli kahāng thāda, mili maningla Proholi otram khangathana da, nathumwui ot chi rao thāda mathān thuthup sālu kaji thāda, pastor akhana member bingwui vang rao akha thāda, kaphā rao akha thāda, sāngai rereo eina, ngathumngai rereo eina, mikyang ngaraikachāwui lungli otram ngathamiya kaji hi hāngngailāka. Khanaowali kala kakathumali hithāda hāngngaiya. Ana kaphā kathāna akha sāda awui mirin church member bingwui vang chikatmiya da hāngngai. John chapter 10 wui verse 11 li kapā atam tharanli Jishu Khristana khi hāngkhala jiakha, I kaphā yaokahomana, yaobingwui vang ana amanglā chihomiya da Bible li mathālāk eina kapikahai chi samphanga. Ithumwui yaokahoma hi, ithumli hongkhamiya chi ana. Ithumwui yaokahoma chi, ithumli rao thāda ngathakhami chi ana. Ithumwui yaokahoma chi, ithumwui kaphā kathāna chi alāka kajina. Shukhui tangkhuipailāk kahaiya kathāna chi ana kaji hāngngai. Pastor na okthuida khaleiwui mirin, pastor na sāda khaleiya awui ot ngarā saikora hi, okathuiwui mitakli yangakhava, mangmangmeithui kaji ot thāda theiya. Makashungmeithui kaji ot thāda theiya. Kha Varivarāwui mangāliva, ana sāda khalei hi ningyāng khaunga, kapenga, masot mingilāk kahaiya ot chi ana sāya kaji hi hāngngai. Awui mirin, awui pamshap, awui kathem thangkhamei, awui thona saikora hi, awui shimkhurli khamiliya, awui shimkhurwui vang shikachingliya, awui member bingwui vang, church member bingwui vang shikachinna chungmeikharda shichinhaowa. Church member bingwui mirin kharing samphang khavaiwui vang, church member bingwui mirinli Varivarāwui ningyāng khaung chi leikhavai vang, church member bingna Varivarāwui ningyāng khaung apong chili zatkhavai vang, church member bingna Varivarāwui sokhami samphangda ringphālāk eina, kashunglāk eina, nganamtap eina okthui khavai vang, church member bingna Varivarāwui eina mavāthui khavai vang, church li Varewui ningyāng khaung leikhavai, kala church wui ministry haksangmei khavai, chuisangmei khavai vang, church member bingwui kharing kharak hi ringphāla yāmei khavai vang, ana hotnā kazak hi eina, awui shim khamathāna da, temateklāk eina sākā kahai mathei ngayaomana. Awui naongarābingna da, school, college, university khamathāthāli tamzatda lei kachi machungmana. Gari khamathā awuina da thao zatda khalei matheimana. Dress khamathā, khamathāthā ngavai zatda khalei matheimana. Bank account li saving tarākha sāhaida lei kachi mashā ngayaomana. Church na ningkāda chungda mikha chungda shiching, teoda mikha teoda shiching da okthuilaga, ana Varivarāwui vang otram ngathāya. Awui church member bingwui vang manglā chikatmiya kajina. Ana hithāda otram ngathākhami chiwui vang eina, ithumwui church, ithumwui society, ithumwui shimkhur hi ringkaphā samphangda lei, chuikakā samphangda lei, reikasang samphangda lei. Chiwui vang pastor li masomingailāka kaji hi hāngngailāka. Jishu Khristana okathuili rālaga, awui thikashurabing vang nemkhangai nemtālaga, last li awui manglā eina chikatkhami chithāda, pastor na awui mirin chi nemtākhangai nemtālaga, awui church member bingli ringphāngasaka kaji hi hāngngailāka. Kachangkhat pastor na sāda khalei, vāda khalei hi machuklaga, pastor hiya the unsung heroes kaji hi alāka kaji iva hāngngailāka. Athumli ithumwui ningkashi, khayākashi, kala leikashi azak mingailāka. Kala hi athumna samphangngailāka. Kala hi athumbingli ithumbingna chuilāk eina khangkāngailāka, aja zimiksho hi hāngngai. First Thessalonians chapter 5 wui verse 12, 13 hili kapā atam chitharan chili, Paulna Thessalonian bingli hithāda hānga. Nathumwui ngachailila ot kasā kala Prohona kapangkhuida nathumli thānkhami, machinkhami, athumli khayāshilu. Athumna sākhami chiwui vang athumli khayākashi kala leikashi eina saklāk eina sāmilu da hāngda lei. First Timothy chapter 5 wui verse 17 lila pākhava, mathāda yangkhami khararnaobingli, bing chili mataimeikapta tamkachithei eina pao hākashok athum chili mataimeida khayāshilu da Paulna mathālāk eina hāngkahai chi, aja leikashiya church wui member saikorali, kala Tangkhul ngaleili leida khalei Vareshi saikorali tui hi hāngchiphungngai. Aja hi pastors bingwui special day na. Aja hi pastors bingli masot khamiya, pastors bingli ningkashi khamiya, pastors bingli ringkaphā kala leikashi azak khamiya, pastors bingli chuilāk kahaiya pam chili khangkā khamiya zimikshona kaji hi hāngngailāk haoda, the hāngngailāk haoda pastors, the unsung heroes kajiwui hili ina thuikahai atamli pastor masāthei sālala sākahai chili iwui experience eina ngasoda, aja leida khaleiya pastor saikorali ina iwui acknowledge sākhami kala iwui appreciation note hi shilāk kahaina hithāda mikhangaina. Pastor saikorali Varivarāwui sokhami tāshungmida phasā khamathāla, kathem thangkhameila, mirin okkapaila, sākathei vākatheila mataimeida soromida mangāshongwui mirinli nathumwui ministry hi mangāvālāk eina sāvāranu kaji hi ina naolāk eina tui hi hāngsanglaga khangachang sāhaoga. Nganākhui kahaiya saikorali Varivarāwui sokhami samphangserranu kaji hāngngai. Ningshilāk haira.